Aningkanvang ason thakthak Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon ason pining lethot setame ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan pura pini Diana Rong Havar Amei asai hem along Tirikam Amei keseng pon abirta ilitum apherangke pen birta nangpale pon. Tirikam Amei keseng pon amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi ahin pen ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Tirikam Amei phu Lunsepo Pansing Kro lapen kongchunbang Diana Rong Town Committee Chairman Prodip Ingti atum aphan jongpon pen mei along kedo kachedon angthek chepaklang pon. Halapu Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji adim lake Diana Rong pathu aklam lapen niphli apharman si paman ponpo. Anparta pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along manpeng kedo alohi sarpo lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphansi chohang ponji pusi pachini pon. Pulo tangte itum chesik pon long peme po, arje keding pen jongsi ilitum seng pon pulo tangte. Lasi ilitum pini amei abangke jasemet pet la ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji mate kepatunji aphan bangso aphuthak si ilitum Tirikam Amei kesengji aphansi chethai-iklo. Dak Zonal Committee atum nangpingkha halaso atengsi ne ta klem ponpo. Ne EM pu kepupelo, MAC pu kepupelo ta jutang kachinghon a-Karbi pusi halaso along abangke nanglitum along nangcherap nangchetongdun. Lasi neli tangka do pule tangka pen kadokave klem un-e. Lasi ilitum jongsi halaso ilitum dak keklem kedam ahut ilitum adhormo jipu nangnelo, aparty jipu nangnelo. Lasi ning isivet pen ne Karbi, ne jutang ne chinghon-o lapen ne jutang apachanji aphan, ne jutang kepangtangji aphan abangke ajat akam le do sitame lo, ne klem ponpo si kadokave ta matha nangpo. Lasi ilitum along Karbi Lo Charli Asong tame alanglitum ta chepadukpik. Lasi non bong chepaduk abang asong do-an pen sitame lo, ilitum la committee sengdet pen aphi lo pulote laso aphuthak itum kopi strategy si enponji ma, kopi a-planning si itum enponji ma, laso aphuthak abangke ilitum arnisi banghini nangpo te konat pensi ilitum kechepate atum abangke kepa-ongji ma, laso ahormu abangke ilitum laso campaigning abangke ilitum klem dam ma. Lasi halaso Ni Jakhongpo niphai 19 arni ladak Diana Rong Jutang Havar Amei asai hem along nelitum non kevangji ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonji aphan Tirikam Amei seng ponlo. Lasi non keseng pon ateng pulote neliphan si meiphu nangpilo, kosonsi klem pon pune non anta ning arlo chesik selang, puvoiphit sita bang nangpek tangdetlo pusi neli pini pen non Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepatunji aphan non bor-i ponpo. Lapen pini kechetheklong ateng pulote non kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang aningkan pen masap-o prekchetji lapen keprek paprekchetji aphansi anuttin pini kachetong mei along kedo-an bangphu bangphi atum ta biti suri nangpidun. Laso ateng pen pulote non boi kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje Diana Rong Havar Amei pen patirpi ponji abang asap-o akeprek doji pusi neli meiphu ahin pen ning chethepo. Konatlo kebi ponji adim? Kebi ponji adim abangke aningkanvang ason Diana Rong pathu aklam alongsi pado ponpo. Ni ko-an apharman? Lapen penang abangke niphli si padopo lapen nelitum kachesik abangke alohi sarpo manpeng pen nelitum chophaji akehai Karbi Anglong a-CEM Dr. Tuliram Ronghang aphansi penang ke phapo pu chesik ponlo.